Belai belai khe hambai media person rokno. Tini chwng oro o lukuthum panda wngma khe omo hai je chini Omorpur RD block o ADC area o jebabe hoirani cholenani je sombhabona wngwi tongkha, tang himale ei je BJP IPFT jot sorkar je 4 bosor je dore Sanjoy Jamatia oro o VC chairman chai thangmani pore o, o VC painang painang o se bono tabuk hothat se tabuk kwtal khai VC chairman songjago. VC chairman songwi je elaka rogo tabuk jaga jaga no chwng se chaloknai hinwi omo hai khe hoirani choliwi tongo. Abono sorkar bahaduro mwthakna khaithung, tang himale VC election khaiyawi bo dara twi bo ain bai khe borok VC chairman songwi jonogonno bulai toklai khainani khai tongkha. Aboni bagwi chwng sanani muchungo sorkar bahadurono obo hai jodi se illegal babe jodi se khlai tongkha hinkhe chwng bwskango agami kwrak khe chwng yapri senai tei block deputation rina bagwi chwng tiyar tongo. O Omorpur division o VC election sara VC chairman ta songthung tei block o je phaimani borok bondo khaina ta thangthung, jonogonno hoirani ta khaithung, abo se chwng kok kwcharo. Borom thani chwng sinani muchungma khe obo hai sara Tripura o municipal council theke nini nogor ponchayat theke joto jaga already election wng paikha. Tini sak jora twi o ADC o khe tangwi election khlai riyawi Tiprasa bai Tiprasano bulai rinani borok chaitawi tongkha. Abo kebo ya chwngno solya mwkhangno se abo hai khe khaio. Aboni bagwi Tiprasarok sinani nangkha. Election khaidi je kwplai bono chalothung, aboni bagwi chwng kunu apoti kwrwi. Election jodi se khaiyawi ei je Omorpuro jodi se khlai tongkha hinkhe chwng agami dino chwng tamungno chwng abo kunu sai maya, abo kunu chini Tipra Motha abo dai kwrwi, abo dai sabo BJP sorkar dai wngnai. Aboni bagwi borok kwplai khe o Omorpur division ni je block 18ta VC o election khaini wngthung sara Tripura o no, abo se chwng borokno kok kwcharo. Chwng borok bai bulainani, toklainani abo thangya, chwng aini bisingtwi no chwng thango. Abo se sawi no ani kokno mwthangkha, hambai. Hingke sir ni sinimung hingke? Ani sinimung khe political hingke Omorpur district president Asiram Reang, ang sudu Asiram Reang mohariya, sudu TWF ni tongo vice president Suklomari Debbarma, ani Omorpur block ni president Chandra Sadhan Jamatia, tei.